isitta. Ye riolo buah. Ye kong karelle mapte riolo relle denre. Mukurau. Keseddi denre tokko e. Wah. Seddi relle denre ita. Iya. Iya. Wengkara ladde seddi biasa ko manre ka relle pasinu tua cenning. Iya. Iya. Ye riolo ko manre ki relle pappada iya apa wai basela meto te ko manre ka relle to-to ko desa. Lesse pi na nasi di manre relle pa nappi ceddi anre manre tellu. Upoji ladde. De biasa tu ku to manre relle pura bukkane lero bulu-bulunna nasabanna je kalima mi gette cappu ni. Ye makkukkue. Purani yanu, anu ti yakkatenni ti mattanga maki bapa ke. Bettuanna ya, yamba pole tega, ya de napanrasaki. Mage mangelu manenni sie. Mangelu ni dena wai. Dena nulle passi, Pak Puang. Tai, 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 kurani ro, kurasi siaga ni. Tellu ni, tai, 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 tellu ni, tellu ni. Bapak e, ketu biasa ti matteddu kuelei, kusubui. Ye biasa matteddu mua. Ye makkukkue kuiteddu kusubui biasa tangasso pa nampa mile matana taccedde. Wai maladde tongeni kurang. Ye biasa kuiteddu na biasa je depa ni teddu na pasedding. Ye makkukkue siladdeki teddu. Naui pasangi cor, "Woi, bangun ni." Je, sabana seddi de narengkalinga. Iya ku mappakkuni ro berarti. Ai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, fa ya ayyuhal kafirun, usikum wa iyyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Likulli ummatin ajal. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akum minas sholihin." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu bab kullun nas dakhiluha." Sadaqallahul azim. Hadirin sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Ale malebbina, kilebbiri nennia kitanrerang alebbirenna, papamalebbikeng iya engka missengnge ritu adecengenna wanuatta. Iye engka pakkangengngi ade'e alena Ibu Desa Mario, yang alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita bersama dengan keluarga. Yang kami muliakan, kilebbiri nennia kitanrerang alebbirenna ale malebbi'na iya engka missengengngi adecengenna agamata. Alena imam desa kita juga hadir di tengah-tengah kita, kilebbireng kitanrang alebbirenna Ketua MUI Kecamatan Mare. Alhamdulillah masih muda orangnya. Ya, magaretta tofa. Bapak malebbi kemaneng, silessureng malebbi kemaneng yang tidak bisa kami sebutkan satu per satu nama dan jabatannya, namun tidak mengurangi rasa hormat kami kepada guru-guru kami semua, tomatoakki maneng. Bil khusus kepada keluarga besar almarhum yang lewat Pak Ustaz memberikan amanah kepada kami untuk menyampaikan takziah yang ketiga pada malam hari ini. Sidang jamaah takziah dimuliakan oleh Allah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya, semua yang datang dari Allah pasti akan kembali kepada Allah. Agi iya-iyanna pole akki Puang Allah Ta'ala, engka tu matu nasewa wettu, nato pada lesu maneng ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala. Engka tu matti nasewa wettu engka siddi malaika riasengnge malaikat Israil, yang biasa juga kita sebut malaikat maut. Najemput tacceddi-ceddiki, napangoloki ri olona Puang Allah Ta'ala, pertanggungjawabkangngi iyaro agi-agi iya-iyanna pura ipapole ku lino. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Quran, narampe Puang Allah Ta'ala, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir," kata Allah. Sukemi tu engkata matti iyaro lolang-lolang. Paggalungnge loni dare'na. Paggalungnge loni galunna, paddare'e loni dare'na. Pappangeng-pange loni mappangeng, pagguru loni mappagguru. Berlomba-lomba, siagani ko otomu. Telluni ukala ko iya, eppani. Siagani iko pangempamu, ya, oh, lisukue luanna he, 7 hetto ukala ko iya, 10. Kita berlomba-lomba. Ya. Tapi pada akhirnya, hatta zurtumul maqabir, tappada lariakki malaika e, naputtamaki ri lalenna cerurina kuburu e. Sukumi tu matu engkata tillola-lola, jamaah dimuliakan oleh Allah. Oleh karena itu, maka sebagai orang yang menerima, idi to mateppe ewe musti dipersiapkan aleta. Ya. Kenapa? Kematian adalah sesuatu yang nyata, tennia bicara-bicara belle. Anu mannessa. Ya. Bahkan di dalam Al-Quran narampe denre Puang Allah Ta'ala, "Likulli ummatin ajal," kata Allah. Tungke-tungke iyatu umma'e engka maneng ajjalenna. Ya. Fa iza jaa ajaluhum, rekko foleni iyaro ajjalengnge tasseddi tau, la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Tau wedding toni ipamundur sikalice, tau wedding toni ipamaju. Jadi genne-genne to matoakki. Genne-genne. Iyaro dalletta akkilino pura napagenne Puang Allah Ta'ala. Siaga dalle jokkata, siaga dalle enutta, siaga dalle anreta, pura napagenne Puang Allah Ta'ala. Ya. Makanya tu biasa makkeda, engka silessurengnge koro bali bola naseng. Ya. Lessinna manre. Lessinna manre. Jokkaki kotae. Tama manre coto, wi, tassileng-silengki mite, 15 katupa. Dua mangkok coto. Wah, kancapa naseng. Tapi engka tu matu nasewa wettu, jangankan satu mangkok, jangankan 15 katupa. Namu seddi katupa, namu sipolo katupa siladde toni palabei. Dena ni ulle. Ya. Bagaimanapun kuatnya kita berjalan, malessiki jokka, malessiki menu, tapi engka tu matu nasewa wettu. Namu si pakkadang satu langkah, siladde toni makka ajeta. Namu yulleni menung iyaro satu teguk, siladde toni palabai. Magai pura napagenne Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Jadi genne-genne. Makanya biasa tu yang kelinga makkada, wah, bacedde mu jokka anu deto na mate. Maneng kasi molli, ndak boleh seperti itu. Pura napagenna Puang Allah Ta'ala. Iyatu amatengengnge, iyatu totoe nasappa lalenna. Ya. Nasappa, iyatu amatengnge nasappa lalenna. Ya. Ka biasa koro daerah Cina, beberapa malam yang lalu, satu minggu yang lalu kayaknya itu. Dia bumpungeng, koro dia bumpungeng, bumpungeng ke kampung, sorry. Ilomi batte kalau massiara kuburu. 3 hari, kalau ndak salah, 3 hari setelah Lebaran, ndak salah itu. Ilomi battekka massiara kuburu, diolo bolana ero, mattekkawi, maga maneha tappa engka motoro leppoi. Na dena sempat lariang, innalillah. Coba. Yekko mappake bentukna, biasa ki makkada, aga memang sinala jokka massiara kuburu. Namu wedding baja wedding to. Ele-kele, dega motoro lalo umpamanya, subuh-subuh dan segala macam. Ya. Dena wedding mappakkure tujunna to mateppe. Kenapa? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maga iyaro amatengengnge nasappai lalenna. Namennengngi de najokka massiara kuburu, nulle haro matu koro sementara menonton-nonton mi TV. Tappa engka mana cicca buang, tappa igappa ulunna, mate maniha. Lolo balo-balo i, umpamanya. Apa saja. Nulle tappa jokka-jokka mi, tappa sigala je, tappa nyunyuki, tappa talleppu luwe ku batue, umpamanya. Iyanaro nalalengi. Itulah cara Allah. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Kenapa? Pura napaggenna Puang Allah Ta'ala. Pura de nala Puang Allah Ta'ala taro-tarona ko engka mopa dalle'ta ku lino. De nalai. Musti lengkap ero dalle'ta nappa nala Puang Allah Ta'ala. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Oleh karena itu, aja na tometo ladde mate. Oi, Bu. Oi, Bu. Deto tometo ladde mate di. Hai. Masegge tu biasa to bare. Iya. Oh, itu, iya. De na wedding to ladde, mage anu mattentu. Tapi deto na wedding barani ladde ki. Iya, magi na deto na wedding meto ladde ki. Mage pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Jana to manu ladde. Napattentu Puang Allah Ta'ala. Yang perlu kita risaukan, Bapak Ibu sekalian, adalah menghadapi mati itu. Pukkuki cara ihadapi ero amatengengnge, maga siap niga. Makanya di dalam Al-Quran, narampe Puang Allah Ta'ala makkada, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafs ma qaddamat lighad," kata Allah. "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha," e sininna atakku mateppe'e. Pada etoko lo ri iya. Wal tanzur nafs. Pada farissa gare alemu. Aga mupassadiangi alemu mangolokko iya. Engka naga. Nah, iyanaro. Kira-kira engka naga. Tasappa ni kuwata kaleta, engka naga. Taranna-ranna madeceng aleta, engka naga. Jadi, ero Puang Allah Ta'ala paringerangekki. Begitu cintanya Allah kepada kita, napojiki Puang Allah Ta'ala, lo mana napattamaki suruga. Jadi, naparingeraki Puang Allah Ta'ala, paressa gare alemu, he. Paressa mui. Engka naga. Ado. Maka kembali kepada diri kita, periksa diri kita aja ti sibuk paressa bali bola. Pakatutu to ti sibuk paressa tauwe. Aja nanti. Ya lemo aja ti mana manrasa lo. Selalu menilai orang. Pintar menilai orang, tapi depa nisseng nilai alena, makkeda mangata matokka iya. Iya tu ku lalenna kuburu, de nakkutana malaika makkeda, "Hehe. Magama iyaro bali bolamu iko?" To? "Niga puanna bali bolamu?" De nakkutana malaika, tapi makkeda, "Niga puammu?" Idi mati tanai. Ero. Makanya, paressani aleta. Ya ku maccammi-cammiki to pura paseddi-paseddiki to. Purani kuele pata paseddi. Tora tercemme-cemmeki, jokkani maccammi-cammi. Tapacce KTP-ta. Di tengah-tengah. Bah. 50 ni ta asera. Aro? Purai ta KTP-ta, tatanga-tanga ni tapata. Bah, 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 bah. Yekko mega memang na kurang lalenna watakkaleta yase'na na petue. Aja memang na makkeda, "Eh, depa." Aja jadi makkeda, "Depa." Na lebbi ni ti petu kurangngi. Ro? Coba. Periksa diri kita. Ya, itani yolo. Bah. Pakkitatta. Taukkuru ni. Bah, maladde ni sedding. Ye biasa ku jarak-jarak ya kurang manessa mopa, bah, ajilina taro si banti, he. Aga sinala koro. Bela mo pakkitanna. Senna makkukue. Niga ya. De, belum sepa. De, ini setapa tadi saya. Niga ko na ape ko he. Aro, aro. Te kurang ni ceddi. Ceddi dia kecil ceddi. Toh? Aro, tadi kan taukkuru ni aleta. Aro ka Puang Allah Taala paressa ni alemu, bo. Taukkuru ni, satu. Yang kedua, no, dongku do cilie. Ye biasa ku mabbicara-carita koro anu de biasa mopa ya kali, wah. Aga simbe timu anu ko to nawissa to angkai ngaladde. Heh. Teh, di sana makkukue. Ah? Ah? Aga? Alai, tege-tege kurang, kurang ro. Nonoki si cedde isitta. Ye riolo buah. Ye kung karelle mapte ro relle denre. Murau. Keseddi denre tokko. Wah. Seddi relle denre ita. Iya. Iya. Wengkara ladde seddi biasa ko manre ka relle pas ini tua cenning. Iya. Iya. Iye riolo ku manre ki relle pappada iya apa wai basela meto te ku manre ka relle tau-tau ku desa. Lesse pi na nasi di manre relle pa nappi ceddi anre manre tellu. Upoji ladde. De biasa tu ku to manre relle puri bukkane alero bulu-buluna nasabanna je kalima mi gatta capu ni. Ye makkukkue. Purani yanu, anu ti yakkatenni ti mattangnga maki bapa ke. Bettuanna ya, yamba pole tega, iya de napanrasaki. Mage mangelu manenni sie. Mangelu ni dena, wai. Dena nulle passi, Pak Puang. Tai, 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 kurang ni ro, kurang si siaga ni. Tellu ni, tai, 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 tellu ni, tellu ni. Bapak e, ketu biasa ti matteddu kuelei, kusubui. Ye biasa matteddu mua, ye makkukkue kuiteddu kusubui biasa tangasso pa nampa mile matana ta cedde. Wai maladde tongeng ni kurang. Ye biasa kuiteddu na biasa je depa ni teddu na pasedding. Ye makkukkue siladde ki teddu. Naui pasangi cor kalau, "Woi, bangun ni." Je, sabana seddi de narengkalinga. Iya ku mappakkuni ro berarti, ai, appani kurang. Gemme ta biasa bua ipitte-pitte maputih. Iya makkukkue ipitte-pitte malotongi. Tak balik tai. Lima ni ro. Dulu, iko to tudang, tappa engka to mappasilo, tappa cicemmi luppe. Wah. Makkukkue nako to tudaki kurmane kene kena dena to makkata makkeda. Na de to makkatenni tu. Namu iyaro mappalito seddi pakkita. Metta manu pi yolo, mala pi yolo mappakku nappa makessi. Anu, ini te coba ni. Annanni ro. Coba. Nah, jadi, parengkalingata. Pokokna mega ladde na. Mana lagi lettitta wettutta SD 15. Sikelaski. 10 dia pamate. 10 pamate berarti ini mani. Jadi ko makkeda Puang Allah Taala, "Eh, malaika engka tu SD kuro, engka tassuki ala, niga melo na idi." Na idi meni bawang. Tegete. Itu semua ya, ero pasemana ero. Nah, kalau begini ceritanya, engka memang ni fetu liase iyaro tanra-tanra kekurangan apa yang kita miliki, ai. Iya. Tapi ku bangsana petta alena, de fana wedding. Kak maloppo ngopi to pattujunna. Siaga ni tego burutang. Siaga ni kira-kira aku burutang. Siaga ni burutang. Ya. 69. Wah. Tapi dia dicapa. Iya. Hah? 59, 59 deh. Tapi dia dicapa. Kamu pikir, Bu? Oh. Oh, tadi. Cedde, cedde ki de tulis. Iya. Bangsana petta desa, bangsa ibu desa, de wedding makkeda, "Ah, aga mi Ustaz, 59 de alena di bawang." De wedding, wah, de wedding. Itu burane de wedding pakku tu. Sebelum ita dua, sebelum paressa ero dua. Aga ero? Tite ita petta desa kuttemewi. Ye ku balampe-lampe mopa tappana. Aja lalo musuro makkeda, "Ah, bene no." Makkeda apa? Ah, tapi makkeda bah. Ya, yemi kutteme umpamana, kumni ba seddene indo ajena teppa. Ha, asuro bawa de makkeda, "Bah, Pak Nabi isoro gitu, isoro oto mogok tomi tu." Satu. Yang kedua, aga iyaro ku mammeccui. Mammeccu na mabela-bela mopa teppana aja lalo, Pak. Bahaya tu. Kecuali ku mammeccu ku meni bahasa dan teppa. Ku meni bahasa teppa. Bah, anu bawang ni. Bah, bah, iya pettambai ko, ku de nagenna duimu. Dena lo, Pak. Namu isorongi, sorong kalaputto itu. Pura si celle, Pak, tamu si runda. De nullei, de nullei, Pak. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja ni di, ya ku mega metona ya ro kurang. Nah, ya, ke Puang Allah Ta'ala paressani. Pak, makkeda tu Nabitta, "A'maru ummati baina sittin ila sab'in." Iyaro ya umuru'na ummakku tu, itu mega, umumnya. Umumnya. Tega iyaro baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Kutu mega. Di atas 70 itu kata Nabi, engka mua tu, tapi makurang. Kesadi denda 59. Tapi kati melo doaki tadi sadi, ta? Kada epo kasi tapalampereng ka kasi tatamba-tambangeng ka Puang. Nengka to kasi upake mappideci, apalagi alena Petta bersama dengan ibu desa. Masih dibutuhkan masyarakat di sini, ya, memperbaiki desa kita semua. Puang kasi, tapalamper kasi umurukku untuk kemudian berbuat baik di desa Mario ini umpamanya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini ro denre makkedaro, taparessa di alita. Kenapa anu mannessa tomatoakki? Magi ni moli paressa aleta, nah, kenapa perjalanan kita ini masih panjang? Malampe mopa idi loi lo jokka he, depa kan missengi cappa'na sangadinna Puang Allah Ta'ala. Depa kan missengi. Aga we cappa tu. Maga belana, depa kan missengi. Makanya kita butuh namanya bekal terbaik, bekal banyak. Iyanatu dia nabaca Ustaz di mukaddimahnya. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kata Allah. Napancaji Puang Allah Ta'ala amatengengnge, napancaji Puang Allah Ta'ala atuongengnge. Untuk apa? Ya. Allah ingin menilai kita, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, siapa yang paling terbaik amalnya, siapa yang paling banyak amalannya. Niga kaminang mega bokonna. Magi perjalanan kita masih jauh. Ya. Iyana tu nakkeda Nabitta, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Ne iye lino nasengnge Nabitta itu dare-dare'na ahera. Kuloki mabbicara dare, mabbicara galo, dena nawedding abbicarangki di tomarioe. Ya, magai sengngi dare mi monritai. Sengngi galung. Aga fungsinna ero dare'e? Onro assappa-sappareng. Ya. Makanya Nabitta iyaro lino, dare-dare'na ahera, bettuanna, inilah kesempatan terbaik kita. Ya. Untuk mencari bekal akhirat. Pak, dena gaga matu laletta sappa, kecuali ku nakiringekki anak-anakta ro, keluargata. Pappada alena almarhum. Wedding jaji de lari amala'na ro, amala sempajanna, tapi engka si lari amala jariana, sedekkana, engka anakna mello doangngi, keppona, ki selessurenna, bali bolana, keluarga, segala macam. Tapi yekku idi, de gaga laleng. Sudah terputus di situ, tapi masih bisa berjalan amalan kita. Apa itu? Amal jariah. Sedekah jariah namanya. Jadi dunia ini adalah mazra'ah, kata Nabi, kebunnya akhirat. Ebbuki dare-dare ku lino, dare-dare akhirat senna. Dena caki Puang Allah Ta'ala mebbu dare-dare lino, dare-dare cengke, dare otti, dare relle dan segala macam. Tapi ebbu tokki dare-dare akhirat, dare-dare amala. Pa iyaro matu idi lo ipangoloang, yappangoloang Puang Allah Ta'ala. Pa melo manekki lesu kampotta. Idi kue leppa-leppa maki bawa kue lino he. Oh ya. Hanya tempat persinggahan untuk sementara. Ya. Suatu ketika kita akan tinggalkan jokka di wanua apolengetta, wa ilaihi raji'un. Nah, jadi iyanaro, nah, terutama kita parissa. Apa yang perlu kita periksa di dalam diri kita selain tadi itu, yang paling penting amalan yang perlu kita parissa. Jadi Nabitta, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah." Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah. Aga naseng Nabitta, "As-salah, sempajatta." Haro. Itulah nanti yang diperiksa pertama-tama nanti. Ya. Ku magoloni ku Puang Allah Ta'ala, itu yang diperiksa. Maga matu sempajammu. Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah as-shalah, Pak. Sempajatta. Nah. Oh, Ibu. Ibu. Oh, Ibu. Wah, kapale. Magani kira-kira sempajatta? Engka mua? Pada massempajang maki tu. Alhamdulillah. Na bapak e. Oh, bapakna. Oh, bapakna. Oh, bapakna. Wah. Wah, udah. Mage pada massempajang maki matu? Mage na beccu? Ya. Ya. Sempajang kita matoki. Itu yang diperiksa pertama. Ustaz, aja na wassempajang, ya apa? Mega sidekkaku. Bahkan ke masiji ubangun dua. Dua masiji ku, Ustaz. Ja bana wassempajang, aga pi? Engka naseng makkeda Nabitta naseng, "Man bana masjida fid dunya lillah, banallahu baitan fil jannah." Niga-niga to bangungi agamana, bangungi masijina Puang Allah Ta'ala ku lino, banallahu baitan fil jannah, ibangungi matu seddi bola ku lalenna suruga. Wih, kada bola ku suruga, Ustaz? Dua. Ja bana wassempajang, aga pi? Hei, cocok ni, engka bolata. Pertanyaanna, engka maga goncinna yakkatenni? Engka maga goncinna? Pak, terkadang tu engka bolata, aja ni bawang. To messu bawang, tappa tedde gonci, tadenna goncinna, kurang do manrasani. Sipakalusuni dulu ki tama. Tegi je goncinna ro. Iya. Iya, ku dega goncinna, aga goncinna? Makkeda Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Naloki tama ku lalenna suruga ke bolata, aku tapi dega goncinna. Nah, makana nagamata gurutta lagi, makana yekku pale purano massidekka bang masiji, lise-lisekini masiji massempajang, lengkani tu. Engka tona bolamu, engka tona goncinna. Nah, begitu. Jadi dena wedding alar makkeda aja bana massempajang ustaz ya kamu bolaku, mana malessika mappuasa, dena wedding. Karena yang pertama diperiksa itu salat. Ye ku de metona gaga sempajatta, makkeda iyaro agamata, bahkan anre gurutta makkeda, nakali nolo ko Puang Allah Ta'ala. Nolo. Nolo. Magi na nolo? Inna salata fid din kamaudi'ir ra'si minal jasadi. Majeppunna onronna sempajangnge ri lalenna agamae pada lebba tu onronna ulue ri lalenna watakkale. Aro. Pada onronna ulu lalenna watakkale, onronna tu sempajangnge ri lalenna agamae. Oh, bapakna. Penting ga ero ulue? Toh? Penting kira-kira kepala kita ini? Penting, Pak. Oh, Ibu. Penting ga ulunna bapak? Toh? Ko tolo matole. Tolo manre de gaul. Ye ku engka to iruntu. To dega jarinna biasa mua. Biasa ladde ku tengnga benni cidaleta tappa engka to iruntu itappa motoro tappa dega jarinna, si dega jarinna. Tegi lalong di saloka si acce bawang di mau di dalam motoka joko. Dega jarinna. Runtuki tengnga benni cidaleta tappa dega ajena. Narena kene, "Wih, kasi mage ro, mage mbona manu ku tu." Nasa loka jokka kuro senre lalong. Tapi coba dari runtuki cilaleta apa keto de ulunna. Kuiri lalengnge tappa motoro, tappa dega ulunna. Wah. Loki jokka tanai kadai maging di te ulutta. Na dena sempa nappa nabali ba motorona bu, lari suma. Lari sumanga ria itikka mani korao nappa leppa makkada maga ko leso. Maga ko naso timanjello mani bawa lari sumanga, so penungi, penungi, we masero ipi. Itane kada rampa nya mau na maga ko, maga ko. Naso setang. De metona kada, makkada runtuka atau koro de gulunna, maka babani setang. Jadi ko de gulunna aga senna? Setang. Na makkada lebba de nabitta, yetu sempajangnge pada tu tau, pada to ulu lalenna watakkale, jadi ko engka to de nassempajang berarti dega ulu. Ye ko de gulu taga senna. Nah. Setang. Tapi depi de wedding, pamanang kamu pasti lasuretta kasi. Depa na manu nyawana massempajang kada fo, fo, kasi tehi. To setang. De na wedding. Magai siello doangekki, pa yetu teppeka cina mau tu. Kulo pole. Siello doangki, kita juga berdoa untuk istiqomah terus. Iya. Pertanyaannya, engkaga setang tama suruga? Aro? Engkaga setang tama suruga? Toh? Itu pertanyaan jawabannya, makkeda nakalinoloki Puang Allah Ta'ala. Nakalinoloki. Jadi siladdeki. Makanya tomatoakki, apapun aktivitas kita, aga jama-jamatta, Ustaz, siladdeka le suku tangasse kasi, mabela bolaku pole galung. Pacceki kuro anu pakeang. Dena wedding ala alasa era makkeda mabela Ustaz, we. Itu sempajangnge nabukuki galungnge jaji to. Taro. Ustaz, maga dikasi iya sempajakku Ustaz, taccicemmi siminggu. Hah? Hah? Sempajang aga sajuma bawang. Tapi tatanai mitaremi fo Ustaz ku he. Ya ku tosi ku juma Ustaz de gabe taka. Pak, depi gana sette ku masiji engkana. Iya pa to koro masiji ero, iya mariolo koro, tapi juma bawang. Alhamdulillah. Ustaz, maga tosi nasaiya sempajakku wekka doba sitaung. Agar nasai Idul Fitri, Idul Adha. Tapi tatanawi te kampong Ustaz, so iya na tu tau ye tosi ku itu sempajang de cole lekka. Pak, ye tu sujadaku Ustaz, nampe tette seddi tengnga benni engkani ku masiji. Tapi ku subuh nasa Ustaz, deka gaga. Iya biar ba sujadaku ka koro. Kan untuk matu ku suruga makkeda malaikae, aga tosi tak kasujada tama suruga diga taunna. Mariolo tau suruga, sujadane ke taunna, Pak. Bicara, ero sujadangnge malelo lo masiji. Taunna. Jadi gaga. Oh, tapi taro ni, pareke-pareke ni tu lo cedde tu, ya tu kengka. Ya, Jumae pale ku ya natu yolo manyama-nyama. Pareke ni ya tu, alhamdulillah. Ah, ya tu kedua sitau, alhamdulillah. Ya, pareke tu, pareke itu, itu kengka. Mamagi-magi tu mati, kuttamaki koro masiji to massempajang, to jokka majjuma, segala macam tappa, tapada mello doang ke gurutta koro, nello doang maneng makkeda, "Eh, Puang, kasi." Ya, tapacenning kasi atinna iya manenna kasi, umma he, jamaah he. Untuk pegau pakkasebang ri alemu, ternyata katoki koro. Amin. Amin. Itarima pello doanna gurutta, ipada tu gurutta maneng, idi maneng, tarima maneng pello doatta. Pada akhirnya natembaki Puang Allah Ta'ala, natembak atitta, cinampe. Yang tadinya cuma Jumat, mappammulani jokka celle ku mangaribi. Yang tadinya cuma maghrib, tapi karena manre beppa ku mangaribi, de nulle lisu, Pak, liwe'ni essona. Natajang issa. Pak, de nulle lisu, Pak, de nulle kedo. Iya. Taroni, monro issa. Suka metu matu, suka metu nangka lengka. Yang tadinya cuma Idul Fitri, Idul Adha, mammulani ro majjuma, mage purani natembak Puang Allah Ta'ala. Makanya, makkeda ri gurutta, sibole-bolena tu idi makmungnge kunakka jarinna Petta Imang, amin. Akka to we jaritta. Akka to jaritta mage, makkeda gurutta Harisa, pendiri Pondok Pesantren Nahda Makassar. Akka jarimmu nasaba de tu nirisseng pole tega matu iyetu itarima pello doangnge. Niga misseng pole tega? Kemungkinan imangnge tegi mata denre. Wah. Cedde ni manrasa. Iya. Kemungkinan alena kasi poi mappale e Puang, alena pimpin tapi ternyata depa nitarima koro pello doanna. Contoh umpamanya, kemungkinan wettunna manu-anu sisiba ibu e, desi ga kejadian wettunna wenni Juma, siro nanu-anu seddi perasaanna. Iya. De diterima. Contoh, baris kedua, baris pertama, mage koro malaika nasai. Makessing maneng wajajunna koro. Lari maneng perasaanna wettunna massempajang, kani mengngerangi galunna, kani mengngerangi sapinna. Gaga. Baris perempuan, baris pertama mai koro nasai, de gaga. Senging arisa bawa koro. Wajajunna maneng ba, makkeda waju aga si matu ipake koro bottingnge. Jadi desa, tapi engka nasa koro ceddi tau sudu, detto makessing wajajunna. Detto mana namakessing bobonna. Tapi dari situlah diterima doanya. Amin. Itarima mana pello doatta. Aro. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Makanya akka-akka jaritta. Pak, akka tu biasa silessuretta tu sesa, detto ga ko mai. Ena purana je mappake anu ni mange. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Mabbere salat toni. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ih, tappa kamani motoro'na kuratu, hi. Bu elessi palluppa. Sabanna itero. Sannala'na mangolo saliweng memang. Lessi pa basa ya tuda-tuda maki cinampe. Ya, pappada seddi ga parellutta ke Puang Allah Ta'ala. Pappada seddi to dega dosata. Tuda-tuda maki cinampe satu damani massikkiri totoba. Astagfirullahalazim wa atubu ilaih, Puang, kasi dampeka, Puang, mega dosaku, Puang. Ya dampeki, na mega je dosata he. Sikkiri-sikkiri ki cedde. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Pak, itu Puang Allah Ta'ala napoji atanna ku mega perlunna. Jadi kutu mello ku Puang Allah Ta'ala palengka memang ni. Passukku perlu dotta. Dena wedding makkeda, "Puang, kasi, yang penting kamakasi malaika mappakkue." Sukkuruna de. Pappada seddi naseng gurutta, muangga ente Puang Allah Ta'ala mappakku tu. Passukku perlu doammu. Ada dulu di kampung saya itu, saya masih kecil itu, masih teringat itu. Menurut cerita ra, makkeda iyaro tomatoanna kasi iyaro nanae duae, Mattau-tauni de ganakna. Iyanaro nakarellau, makkeda, "E Puang, kasi alekka wija-wija, namu de managa bulu-bulunna." Kisenna kanakna kembar mana, tapi mappammula cappa ulu lettu cappa aje, de ga bulu-bulu. Ga bulu-bulu. Kering. Pokokna botak iya tu malengngi tu mamilla. De gaga sikalice. Magai cakalellau, ja cakalellau. Minta yang terbaik. Yekko engka anak dara macinna, macinnani mallak. Macinnani. Elloki. E Puang. Macinna na mallak. Eloni pasempurnani. Kada, "Alekka Puang urane codo, magaretta, saleh, mapute." To? Sogi. Boy, boy, palengka memanni. Palengka memanni. Dia diki makkeda, "Alekka kasi jodoh, Puang." Namu beccu mua. Namu beccu mua. Ya. Agar dia aja minta yang terbaik. Terlepas nanti yang diberikan oleh Allah, ya. Makku itu, tapi minta yang terbaik. Ya. Karena tu kecerita tu engka makkunrai kasi anak dara. Dia anu tu, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Meloni, Puang kasi. Alekka kasi jodoh, Puang. Ye, cede-cede e. Wah, manu. Walau apa tentu cede-cede. Urane magaretta, mapute, saleh. Saleh. Haru. Makessi. Sisenna engka lettuki, lato-lato. Makkeda mana, "Nak, aga memeng tielo?" Lato-lato taro lettu nasai canya na kallolo. Kallolo elo, Mak. Jadi nasai aja nelo tarima, Pak. Canya moporo ro ane ro. Oh, de naksi medde lato. Manu to lato iye, Pak. Ya. Bulan berikutnya, detto na lato-lato tapi ai, mapute manenni kebbe'na. Magai nasa manenni nasa mapakko nasa, ih, makku masa canya ro wellau, canya wellau. Malolo wellau. Garetta. Ketiga kalinya ti mapakko, keempat kalinya. Bae. De gaga. Makko matoi. Makkedani tomatoanna, "Nak, tatarimani, Pak." Majani tu lone wekka telluni. Tatarimani, nak, nulle makku metto lekku Puang Allah Taala. Terpaksa natarima. Tapi setiap doa-doanya selalu minta, "Puang, kasi alekka magaretta e, malolo e, sogi, soale." De nafaja de lo yaro, tapi meskipun jadi ni latoe. Jadi ni, tapi de nafaja merello, de naputus asa. Ah, sisenna lo menre kawing. Ya. Maga maniha wettunna noko toe teppa taggala jena tappa nyunyu. Tappa marenne. Dena nangka natalinga. Namate. Masih lemah te kena maga ni naloni pakawina. Tappa engka koro mate nasa, kanakna. Kanakna pole Mesir. Magaretta tonga maputih. Sogi memeng. Alena magani tegare. Yang putus asa, elo maki makessing. Terlepas makkeda pale tappakka matu lato-lato, manuki duteki tarima mi yolo. Ya. Iya, lo dulu memang ki mate. Bahaya mete ye. Tappa iyaro makkeda, tappa de namate, wah. Liwe', liwe' terus itu, wah. Iya. Iya. Totota tu. Totota tu kuta nalekki anak lima nampa. Innalillah. Iya. Katutomo anu, kene Puang, kasi tapalamperu umuruna keluargaku, alena tosi tile tosi Puang, tapamate ni kasi Puang. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Ini kan, ya. Jadi minta yang terbaik, jangan minta setengah-setengah. Terlepas nanti Allah memberikan, itulah yang terbaik untuk kita, Bapak Ibu sekalian. Jadi jamaah. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi, sempajatta. Kita kembali, sempajatta tapakessing. Magi mana sempajatta, lakukan itu, Ustaz, magi dikasih ya, macona. Nampa kaseddi macinna-cinna massempajang. Terkadang kan begitu. Nanti umur 70-an, tapi macinna massempajang. Masalahnya, Ustaz, naseng na depa gaga wafala. Na de apa nulle makkapala, magani Ustaz mappakkoro, alhamdulillah. Sukkuru'ni tu. Engkana niatta lo massempajang. Ya, sukkuru'ni tu depa nala nyawata Puang Allah Taala, engka niatta, berarti nitani niatta Puang Allah Taala, loni atakko massempajang. Yang penting sudah ada niat, kan engkana jalan. Magi gitu sempajangnge kan marippe ma sebenarna. Marippe mi. Mage lima mi barokonna. Lima barokonna. Ya. Yang pertama, salamaccani takabbere. Allahu Akbar. Makkedai riwayat. Iyaro Nabitta yakku nakka jarinna takabbere sillempu doccilinna. Allah. Tapi kan biasa di berbeda-beda carata takabbere. Allah. Allah. Kutu to matekko-tekko tu. Ya. Kata tu. Makkeda te imang, magi napa aku lalu takabbere? Etta paseddi tajeng, nappa makkeda akbar, kada dena. Upallo pajolo ki yolo Puang Allah Taala. Rapu pi nappa nasu getteng lesu. Wah. Kato tarekana iya. Tapi aja na to mappangewangi ro diolo, Pak, dega selesai. Yang penting assempajang ni yolo. Toh? Satu, yang kedua, Al-Fatihah. Tapala ma to? Ustaz. Dewa apa lai? Tapi macam oki mengaji ya, boleh. Jadi ku desa mengaji, bisa melihat Al-Quran. Ku parellu taro ku yolota. Katu biasa ku masiji to engka anu to. Taro ku yolona. Ya, itan. Ustaz magani ku de to iso mengaji ya. Ceddi to lasa iya. Tapi engka ga pota anak TK. Kada kau Ustaz, wih, napa lah Ustaz? Kana TK anu kuro apoko, naro molli. Kada, na, ka pagalli anu rekko matu keropok di. Tapi ku mapa ku ka matu, tappa apa lah iyaro na aga ro apala tana. Alhamdulillah. Nah, apala ani. Allahu Akbar. Nah, apala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ara, iyaro nacireng. Alhamdulillah. Masalahnya anak beccu. Tappa mita si kuro yawa gangare si nita le, cuku si pesse. Iyo, dena na lanjut. Timap ko de. Nah. Bettuanna sambung je nahe, magani. Kumapa ko. Makanya kapala-kapala ki. Aro. Jadi, bagaimana celahnya? Ya, boleh pakai headset. Silakan, tidak ada masalah. Yang penting niat lo massempajang. Ya, kamala kala lenna. Yang ketiga aga syahadat, yang keempat salawat, yang kelima bere selleng. Ya, bawangi. Modala, ya, modala lima baik. Allahu Akbar. Ustaz, dewa pala doa iftitah. Allahu Akbar kabir. Ajana. Tidak ada masalah. Jadi, ya, taruh bawah nih baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, magi sing seddi gaga pappamuppuku. Dewa pappamupuna. Kul huwallahu. Dewa wala Ustaz. Indah teh indah. Liwer rekke'na. Kul a'udzu birabbin nas. Wallu pelu peni. Aga balik se. Gaga. Le gaga. Jadi, iya, ku de gaga, tappa rokok bawang ni. Tuh. Rokok bawang ni. Makanya tu imang, itu imangnge. Musti ki ada persiapan, ku imakki itu, itu imangnge musti pengalaman juga, Pak. Kan tu biasa ku mappamuppu ki umpamana na yallupai, sambung ni. Di sini letaknya, Pak, dua tu pilihan. Nomor siddi, selain itu, cari yang kita hafal, yang pendek-pendek kita hafal. Yang kedua, tappa rokok bawang ni. Itu pilihannya itu. Kan biasa idi. Yallupai, lesu siki, Pak, cetoki yaseng makkeda barakka falai. Nallupai, lesu si, makkeda lolo atinna, "De tanuruntu'mu." Nulangi si ayat pertama e, de si naruntu'i. Nallupai, Pak, biasa metto tu ku tallapo iyaro na de nulle. De nulle pasi ketta-kettai. Tappa tedde metto iyaro. Ya makkeda kape ku mappakkuro salaini. Aja nanti mattoang elemu, cetoko yasa makkeda, de muapalai tappa kada, usappa ko tega nulangi seng de nulle. Apalagi ku kuliah. Na tabbulu tedde tu kuliah nang. Biasa tu lenye teh. Iya. Kada tu biasa, anu tu makkeda, emakna, eloka matu na manu massempajang, iya matu pimpin sempajang mangaribi. Tari ladde benena, kada, puangnge. Iya. Pammase aga na malengi lakkekku he. Manappa loni massempajang, pada de na kena sempajang, dua ni anakna, nappa massempajang. Bah. Tari benena, sukkuru ladde, sisenna mangaribi, bah. Nampi takabbere nattari memeng bene sibici-bici anakna ero dalli, kassi masalahna bapa. Pa nampi takabbere, Allahu Akbar. Kassi pasorana bapa. Makassi tu papa gitar. Macca makkelong. Makanya tu kan keto magitar yolona masiji macca makkelong. Aja lala tu suruh medde. Paka tu biasa. Jangan medde ko tu nana agi ro massempajang. Aja tapalecei. Pa iya tu nanae macca bae tu. Macca gali makassi suarana itu. Kapa tu sewa tu getta tama siji pabbangi, Pak. Ini kan masalah kita hari ini, Pak. Pabbatta iya tu turu la toe. Jadi engka tu passabarenna na iya tu bere jama itu de makessing, makurang bere jama. Salah satunya itu biasa gara-gara pabbammi. Imanna apa idi mata ki alhamdulillah denre ro malolo-lolo. Pabbatta, dewa keringet baden ri. Harus juga itu, de nawedding ke makkeda, "Yang penting je kamabbang." De nawedding yang penting ka, karena itu juga penarik. Tuttur la toe mappakkuni jokko siji. Kesibukunna gi lagi. Leda-leda ni. Ipabang, de gaga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Matterusi more. Gaga ku cara kasi nawi. Iya ku mappakkuro pabbangnge, yakkanna je tak messu pole bola teppe angkanya bamor ke. Hawan. Soro sekitu dah apa ke yolo Cina. Nah, ini pengaruh, Pak. Tapi ku makessi pabbangnge. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, joko kena cemme berarti lalu ke masiji. Kesi, Pak. Itu pengaruh, Pak. Imata lagi mesti makessi mange. Ya, karena itu pengaruh, Pak. Nah, jadi nawedding ke makkeda iya tu kongka de, kecuali umpamanya makkeda ustaz, de ga laingnge. Ya, iyana tu polo pappa, polo panni ku mappakku tu. De ga laingnge. Makanya cetak generasi. Aya sa cetak generasi, iya tu nana ti jokka ku masiji ti silellungnge, aja tapaddiriwi. Ketu biasa kattona, liwa ada cellekenna mata ero nana ti silellungnge. Ustaz, silellu tuttu, taroni silellu, pa anana. Iya tu na masalah ku, pak, to makkumi silellu ku masiji. Ora tu to makkumi tu silellu ku laleng masiji. Itu salah. Ya ku nana silellu taroi. Ya, yang penting ya ipattuju si pura silellu ipattuju si. Ya, ku parellu. Ka iya tu nana tu silellu nge kepunggawana tu. Berarti ka kare, oh iya, bos na iya. Berarti si alena re ketu makkode, lari si tau. Oh, iya bos na iya. Ya, iya, diperhatikan ero. Oh, apa tikka ero bos na. Iga pu anakina. Nasa iya anak-anak ibu desa. Wih. Anak-anak paling ibu desa bos na kue. Contoh atau contoh, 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 contoh. Aku roh iya be. Ini bapak atari olo nak liwa gerta. Gerta ini tak mata liwa ke sini adi. Pengali golo-golo nak di. Pengali golo-golo lah. Tacataga kana sibawatta iyaro tillari. Niga lo lari. Nah, alena punggawana. Contoh iyaro, contoh. Contoh mi. Ja tapeddiri kasi magai, we. De napeddi-peddiro nanae makkeda tu anre gurutta, mofe iya tu seddi kampong, yekku ya mega yangkalinga oni-oni nana, tari-tari nana, kella-kella nana, di seddi masiji. Mofe itu kampong itu, magai. Banyak generasi yang akan mengisi saf-saf masjid nanti itu. Pak, ye matu tu silellung, ye matu tu matu liseki tu barisie. Ba, siko tu matu silellung na maloppo-loppo matu. Ye tu matu liseki ye tu, de na mungkin ye tu tikura te, namu bawanna masiji, namu senna, imang de to nissengi. Ya. Iya tu te silellung ye tu. Tijoka masiji silellung, na poji ko masiji. Iya betul matu itu, mana tu? Tinggal bagaimana kita istilahna, mana ro nae. Ye ku parellu ja yellingi wajaju siba songko. Nampai di anu, dilati-lati reke pertandingan bang, anu, dari pake mana matu. Zaman belakang. Ini tanggung jawab kita semua atau itu. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi, makanya deh, mah jadi. Kalau Yusuf emang, nggak kada, bah, kasih paisana. Jadi, nalani kuliah. Pak macam atau ya tuku mangaribi kuliah kan paling afdal. Kemudian qul huwallahu rakaat kedua. Itu kan afdalnya salat maghrib. Ustaz, yang lain boleh? Boleh. Ya, nonala. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Mestinya kan laku nalufai. Lari memang. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Tari ladde benena monri. Sadar tongeng kasi lakkekku. De nolo palettui kuliah. Lo mofi mewa siraga. Lari fe ballesu, wala ana abidu ma abatu, wala antum abiduna ma abud, wala ana abidu, pada tari benena monri. Iya mani nasadar ibu e monri wekka fetu meni mappali. De nalettu makkeda, fuse kapang. Ya, iyanaro makawe ni koro, makloni anu kelana abidu ma abatu wala antum abiduna ma abud. Leppasi gorani benena monri, Pak, dega na bado allice. Lakum. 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 Wah, nangkalingani nasa. Lakum dinukum waladdallin. Elesi sambuna mette si anakna monri makkeda, "Amin." Pade fusani. Makkeda sempajang aga na iye pegoe. Depa nakka torroko, ekkadoni makkami nanae. Ah, makanya ero denre makkeda ku dena ya apalagi teppa roko bawang. Jadi mega anu ladde. Allahu Akbar. Ustaz, dewa apalai baca-bacana roko e. Ajana. Jadi wedding tu de to yugai baca ko roko ki. Kalau begitu Ustaz, aja bawang na uroko. Pak de to gau baca. Justru itu yang salah. Namun de ibaca sah, Pak, itu roko itu menjadi rukun. Ya, ku de ibaca de ne apa-apa, jasa na roko bawang ni. Ya, roko bawang ni. Tapi syaratna makkeda agamae, pandang tempat di mana kau mau tempati sujud. Pak, ini kan sebagian, ya, ku roko ki sengnge indo ajena te becci. Buai, loppo indo ajena. Gili kiri na becci sih, uce-uce ke indo ajena. Bonyo indo ajena. Bonyo tu, Pak, pagaluki. Iko pagawe ko bali. Iya. Jangan oleh kan. Jadi, itu, pandang itu. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar, Ustaz. Yo, apalagi baca-baca na sujud. Jangan. Jadi sujud itu boleh tidak dibaca, Pak. Boleh. Duduk bagaimana? Boleh. Dia apa lagi? De, aja na. Maga de boleh ke mata iya, Kak. De mau apa lagi? De mau apa lagi? Aja na. Jadi, macam oke ma sahada, ba. Ya ku sahada, Ustaz, ba. Wa wettukku botting deh, sitengnga taung napo wafala. Ya, mete tatoga tu fale, Pak. Ya. Mafala ba, wafala. Salawa, bah. Iyanaro di modalata. Ya ku manu ni, matahiyani reke tappa langsung bani makkeda, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ye ku makkacoeki tajengi mange. Mabbere sello pi mange napaki maceto, tapi ku celaleta sapurani massalawa. Abbere sello bawani. Assalamualaikum warahmatullah. Selesai. Ustaz, magasi ko nasadewa lo balik kiri. Manengka? Engka bombeku. Oi, Bu. Oi, Bu. Bagaimana perasaanta ku massempajang kita pasiduppa matata bombeta? Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Sebatas aja lo lupa magati masuk masjid. Buai. Makanya, oh Ibu, aja si bombe-bombe di. Deto gaga di. Iya, jangan. Nacecce agamata. Bolehkah tidak menghadap kiri? Boleh. Jadi kulo mi bakana, "Assalamualaikum warahmatullah." Boleh. Namun deto balik kiri. Tapi maga balik ustaz, na mega ladde isala ya. Ku mabbicara fikkiki, makurang mi tiruntu ke fikki bicara. Maga mega ladde atu sunna-sunna isalai. Ya, tapi taroni nasaba iyatu rokonna, artinya gara-gara iyanatu yolo yappetti dena nacallangaki Puang Allah Taala gara-gara sempajang nasaba lengka rukunnya. Akkufiro matu cedde ta cedde itambai bacata. Aja ni tajang makkeda wafala mana pista napaka massempajang, dena, dena tu massempajang. Dena tu massempajang. Yang penting niatta engka na yolo, ta cedde-cedde na yolo dia, dia tona ro yolo rukun-rukunna ro yanu. Ku parellu ya ibaca bade na magaga. Nanti pi berjalan, berjalan, tambah ta cedde, ta cedde. Allah melihat usaha kita. Nah, ya, jadi dia daga ta makkeda ya, de lo massempajang saja. Ustaz, kata tu makkeda ustaz ya, de lo massempajang, Pak. Melessi mopa makkokkoe. Ku paja na matu, bah. Ustaz, melessi mopa lo koko manu mabboto-boto. Ku paja na ustaz mabboto-boto, bah, massempajang. Dena wedding yale ro anu. Abboto matokki, anu matokki, asal pajatokki. Majalo na ku koko manu e kuro. Tappa bangi masije. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saya yolo, yolo. Leppaki, massempajang te. Te manu e na saya. Titip dulu. Wang Aji, nasa magi na, nasa loka titi manu, kudu seti lalo saloka apa bitte koro. Nah, pole sempajangi, paki. Magai. Iya tu cata itamata masiji lettoi, ada rakit. Keraki cata itu. Iya ku jokka seki matu boto, iya cata. Makanya Nabi mengatakan, iya ku mebbu ko ja, paccinrola deceng. Ka tette matu itimba iya tu. Ello doang maki bawa na mega decetta, na jata, Pak, degaga to dega jana. Makanya ada timbangan, siapa yang paling banyak, yang paling berat timbangan kebaikannya itu surga, Pak. Nah, makanya paccinrolaki. Tapi mamagi-magi ha mati itu cedde, ta cedde ku tabaki masiji kan. Nakenna matokki matu kesadaran makkeda magatu mani ya tilla masiji lo sika jokka pada. Kan nakennaki matu kesadaran pole koro. Ya, makanya pego masia, PDC meki sia matteru, matteru. Yaitu sampai kita husnul khatimah, nacappurki deceng, ya begitu. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah, mettani kapang. Pak, matekko toni wita. Tapi lebih betul tekko. Tettotto, Pak. Iya. Taro pale yalani kesimpulanna. Alena almarhum, kaniro kasi, mangolo Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang tugas kita apa? Aga tugas ta idi keluarga, anak-anaknya, appona, tetangga, sahabat. Yes. Aga tugas ta yero? Yang pertama, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq, asidekkangi. Yetu to mate, lo lesu ku lino marello e Puang, palesuki ku lino pakasihe. Magai loka masidekka. Magai ipitangi ku Allah Ta'ala appalanna sidekka de paja lari sowenni. Kada boboi kaparubai. Maka lo lesu. Lo lesu maga, lo lesu balu manengi warang parana. Galukku Puang 5 hetto loka balui. Dare'ku Puang, 7 hetto loka balui. Pangempaku Puang, sugi loka balui. Magai, fa asaddaqa, lo manaki masidekkangi. Kenapa diperlihatkan oleh Allah? Makanya kung ketomatoakki ada pembangunan pelebaran jalan nang ke kasipetta desa, ibu desa mare. Tabe Puang Haji di, loki seddi mello tanata sijakka kasi atau 2 jakka. Tu pelebaran, Pak, na supaya wedding siduppa nude dena nasianu. Jangan tanggung-tanggung abberangi. Yetu tana 2 jakka de napasogiki, de to napakasiasiki. To? Tapi iya tu amalakna, iya tu bayangkan, iya tu ku mantaji laleng itu. Selama jalan itu ada, siapapun yang lewat, olokolo lalo, tau lalo, apapun yang lewat, tilari apalanna ku idi. Esso wenni, baik kita masih hidup atau nanti sudah kita mati. Itu apala mappakko tu, jadi aja, jangan tanggung-tanggung. Iya. Begitu. Ku engka artinya apa lebih mappakkoro. Alengngi ha pemerintah nada untuk kebaikan kita, mage apalanna tosi dilallu. Yang pertama itu yang pertama. Yang kedua, doa. Perlu doa ta? Doa kita semua. Ya, minimal rampe-rampe madecetta. Jadi itu rampe-rampe madecengnge, itu juga doa. Tanya bae itu makkeda, "Rabbana atina, Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'fu anhu." Bukan hanya itu. Bukan hanya Allahumma ghafirli, bukan hanya, tapi namu maddampe-dampe madeceng ki, bai, kessinna mana biasa almarhum kasi wettunna tu. Iya. Iya, ku sianu ki, siduppa ki, macawa-cawa, iya ku jokka ki bolana, benena pakessi, keluargana makessi, depa na makessi tudange, messuni sangara pella, sibateng pella. Kamu aga teppella. Oh, depa gaga di. Oh, kamai. Ya. Kessinna pa, kessinna pa. Jadi, rampe-rampe madeceng ta mappakko itu doa itu, Pak. Parello doa iya tu. Iya kuna rampe madeceng kita we. Makanya taroki appedeceng di tengngana rupa tauwe supaya tinarampe ki tauwe. Taroki deceng ke tengngana keluargata supaya narampe madeceng ki keluargata. Pak, makanya tu, gurutta nigi-nigi nalesu pammasena Puang Allah Taala na engka ero keluargana merasa kehilangan, makkunrai mate umpamana, namasara ladde lakkenna lolong anak, keluarga dan sebagainya. Makkeda gurutta, tanra loppo yetu makkunraie toli suruga. Magai, semua orang bersedih, berarti to makessing. Ya, jamaah dimuliakan oleh Allah. Mana we kamu si musaleka kesina. Iko na makkunrai de gaga ita loppo-loppo na bicaramu. Ya, aro, we makna nangkaku si musaleka kesi. Iya. Ya kusuro ko makna bureka teh, bureka kopi de nangka mo anu mana tappangkani messu. Oh, makna kucukke ko konni jumai. Makna de nangka makkeda, ah, kucukke makkeda ko ba. Makkeda ba magattika bapakna, wi kessinna ku mappakko ni urane. Bah. Makkeda gurutta, tanra loppo itu makkunrai suruga. Kenapa? Selalu diingat kebaikannya oleh keluarga ataupun masyarakat. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh sekalian, kafa mudah-mudahan kenapa berkah Allah Ta'ala. Namun sebelum saya tutup, marilah kita doakan almarhum. Mudah-mudahan kasi ajokkangenna insyaallah dipallomo-lomo ri Puang Allah Ta'ala dan bisa menjawab pertanyaan malaikat Mungkar Nakir dan menghadap Allah, ditempatkan di tempat yang paling istimewa di sisi Allah. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita ikhlaskan suratul Fatihah kita, amalannya, pahalanya, peruntukkan untuk almarhum. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila ruhiha almarhum Bapak Haji Abu Agus Hakim. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dolin. Amin. Inilah yang kami sempat sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Saya Hermanto Arase, kalau ada khilaf, salah pada kesempatan ini, kami mengucapkan beribu-ribu maaf. Wabillahi taufiq wassa'adah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu jemaah tausiah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah tadi ceramah agama atau ceramah Tazkiratul Maut yang disampaikan oleh Bapak Ustaz Hermanto Arase selaku beliau Ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Bone. Mudahan apa yang disampaikan beliau, insya Allah bermanfaat bagi kita semua. Dan mewakili sahibul musibah mengucapkan banyak terima kasih Ustaz atas kehadiran tadi tengah-tengah kami. Kemudian Bapak Ibu jamaah tausiah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali mewakili sahibul bait, insya Allah mengundang kembali kepada seluruh jamaah untuk menghadiri tahlilan yang insya Allah dilaksanakan pada malam Sabtu. Sekali lagi kami undang kembali seluruh jamaah untuk menghadiri malam tahlilan yang insya Allah dilaksanakan pada malam Sabtu. Demikian acara pada malam ini. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.